Thanks for coming and checking out the warehouse. I'm your host Wilgus. Come for the curiosity and stay for the good times. This time we've got the complete selection modification Kamen Rider Agito altering CSM belt. There is so much inside this very relatively simple looking belt. The 170 voiceover lines, 17 tracks for music, the ability to transform into over 4 different forms and have a variety of usage. There's a ton packed into this amazing looking box. So come on by, grab a seat, grab your snacks, and let's take a look at the Kamen Rider altering CSM belt. 6 batteries are going to be used, and because of the high brightness LED, it will possibly go through them relatively quickly, so be aware. The instructions themselves are in English, thankfully, and in Korean, so very versatile with its explanation and pretty clear. And packaged inside, you just have the Dragonale add-on, the rear belt cover, and the driver itself. Activating the altering in 3 modes. Normal mode, number 1. This is the mode that recreates the effects from the series. Select transformation sounds and enjoy different transformation variations. Turn on the high brightness LED switch on the back of the altering and turn on the switch to the left Agito mark to turn it on. From here, we are in normal mode. Dialogue mode, number 2. This is the mode where pressing the button plays Soichi's quotes. Soichi's voice can also be heard alongside the transformation standby sound and the finisher sounds. Different transformation sound variations cannot be selected as in 1. Press the sound button while turning the high brightness switch on in the back of the altering and the power button to the left to turn it on. We are now in Dialogue mode. Third mode, DX mode. This mode recreates the transformation sound and light-up effects of the DX version. The high brightness LED will not light up when the transformation sound or weapon appearing sounds are played in this mode. Just turn the power button on to the right to the DX mark to turn it on. We are now in DX mode. Normal mode. A 30-second infrared sensor standby state will activate after the procedures listed below. Press the sound button. An unknown sensing sound will play. Hold down the sound button. Selection sounds will play multiple times depending on how long you hold down the sound button, and you will be able to select a transformation sound. Press the sound button and BGM button at the same time. First time, an unknown sensing sound, initial version, will play. Second time, an Agito power regeneration sound will play.
30-second infrared sensor standby state will activate after the procedure listed below. Press the sound button. Sounds will play in order listed in the dialogue list below. Hold down the sound button. 20 lines of dialogue will be skipped each time the skipping sound plays. Press the sound button and BGM button at the same time. First time, an unknown sensing sound will play. Second time, an unknown sensing sound initial version will play. Third time, an Agito power regeneration sound will play. Mana-chan! Henshin! Mana-chan! それよかさ、翔一くんっていうのやめてくれないかな。ほら、一応年上なんだし。それもやめてくれないかな。毎日そんな風に聞かれると結構プレッシャー感じちゃってさ。過去のことじゃなくて、これからのことだよ。どうやって生きていけばいいのかわかんなくてさ。なんだよそれ。俺らしくないってどういうこと？俺だって俺のことがわからないのにマナちゃんに何がわかるって言うんだよ。もういい、俺がやろう。なんかちょっと自信ついたっていうかさ、さっき家の仕事してて俺思ったんだよね。こう自分のいるべき場所があるっていいなって。俺だけじゃなくておじさんにもマナちゃんにも大地にもあるだろ、自分の場所がさ。そういうのって誰にでもあるんだよきっと。でみんな自分の場所にいる時が一番幸せなんだと思う。だからそういうみんなの場所、俺が守れたらいいなって。わからない。だからわからないんだよ。ただ俺戦わなくちゃならないんだ、あいつらと。じゃあここにいていいの？俺のこと怖くないの？でも本当に怖くない？無理してない？いつもの俺。ありがとうございました。金剛さん、ごめんマナちゃん、俺行かなくちゃ。マイさん、元気出してください。必ずあなたを守ってくれる人がいますから。俺行かなくちゃ。本当ごめんなさい。俺超能力者でした。ちょっと違うような気もしますけど、多分似たようなもんです。ダメです。いえ、前はそうでしたけど、今ではちゃんと自分の意思でやっています。I mean, do I still... No, it's not, so I don't want that. Cool, so it actually picks up where you left off in the voiceovers part. 違います。もっと全然すごいやつです。絶対驚いちゃいます。もしかして気絶しちゃうくらい驚いちゃいます。強くなるんです。パンチやキックで相手と戦います。とんでもない。マジです。うわ、不器用なんですね。いや、もういいです。こっちの方で壊されちゃ大変ですから。いや、もう結構です。夢？毎日記憶喪失になりたいかな。例えば朝目が覚めるじゃない。で昨日のことは何も覚えてなければさ、見るもの全てがすごい新鮮なわけよ。そんな風に毎日生きていけたらいいなーって。ごめんマナちゃん、俺行かなくちゃ。どうしてですか？こんなに世界は綺麗なのに。ほら、空も雲も木も花も虫も鳥も家も草も水も。そうかな。そういうのって見方によるんじゃないですか。幻想の中で生きるなんてもったいなさすぎますよ。逃げてマナちゃん、マナちゃん。俺ずっとマナちゃんのそばにいるからさ。もしまたあいつが現れたらさ、今度こそ俺がやっつけてやるからさ。ああ、そうか。今何時ですか？わかりません。俺なんか知らないような気がするんですけど。だって今生きてるじゃないですか。そんなことよりどうですかキャベツ。うちのは無農薬ですから生でも安心して食べれますよ。あれ、もうすぐ死ぬかもしれない俺のキャベツが食べれないんだ。寂しいなあ。そうだ、ついでに草むしりも手伝ってもらえません？そうですか。ああ、もうすぐ死ぬかもしれないのに、死ぬ前に氷川さんと草むしりしたかったのに。もし俺が死んだら誰が守るんだ？
マナちゃんのこと。でもほら、明日のことなんかわかんないしさ、今日できることは今日やっておこうよ。氷川さん、マナちゃんをお願いします。お願いします、早く。アギトですか。まあ別に、いや、そんな大したやつじゃありませんよ。あれ、氷川さん、なんだってそんなムキになるんです？もしかしてアギトのこと好きなんですか？いやだなあ、そんなことよりちょっとこれ手伝ってもらえませんか？俺違う仕事がありますから。そうですよね、こういう細かい仕事は無理ですよね。氷川さん、武骨そうだし。いいですから、本当にいいですよ。いやだ、アキさん、アキさん、アキさん、氷川さん、それが俺悲しいわけじゃないんです。悲しいっていうよりなんかスカスカしてるんです。アキさんが死んだ分だけ世界が広くなって、その広くなった分だけスカスカしてるような気がして、椅子が1個余ってるって感じなんです。アキさんが座ってた椅子なんですけど、でももうそこには誰も座れなくて、だから寂しいんです。俺頑張ります。俺が頑張って生きて穴を埋めます。じゃあ俺が G3X とかを着てアンノウンと戦えって、なんか面白そうですね。まあ氷川さん、そうムキにならないで。あれ、食べないんですか？冷ややっこ取りましょうか？ダメですよ氷川さん、無駄に力入れちゃ。ほら、俺が取りますから。甘いなあ。これは木綿豆腐だからうまくいったんです。今の手つきじゃ絹ごし豆腐は取れませんよ。いえ、うちにはありませんけど。氷川さんがやろうって言い出したんじゃないですか。甘いな。じゃーん、記憶喪失でも免許は取れるんです。知りませんでした？勉強不足ですね。氷川さんが言い出したんじゃないですか。 G3X、 あれ本気だったんですか？氷川さんがやればいいじゃないですか。じゃああれもしかして氷川さんだったんですか？なんてことするんです。何度も氷川さんのこと助けてあげたのに、いきなり襲いかかってくるなんて。姉さん、そうだ、俺はそうだ、思い出したぞ。全てを逃げてください。何者なんだお前たちは。目的は何なんだ。俺は何をやっていたんだ今まで。ねえマナちゃん、一つ聞いていいかな。俺どうだった？どんなやつだった？そっか、俺逃げるんですか氷川さん。男らしくないな。逃げて逃げて逃げてください。マナちゃん、やっぱまだ帰りたくない。自分の場所を見つけたいんだ。謝ることないって、俺なんかわかるし。それでどう？見つかった？マナちゃんの居場所。マナちゃん、やっぱ家を出てよかったんじゃないかな。なんていうかさ、マナちゃん見つけたんだよ、すっぽんぽんの裸の自分をさ。そこから始めてみればいいんじゃないかな。逃げてマナちゃん、早く逃げて逃げて。うわうわ俺逃げたから。俺あいつと前に会ったような気がするんだ。俺はきっとあいつには勝てない。戦ったら俺は、そう思ったらなんかいろいろ考えちゃってさ、なんで俺がアギトなんだろうって。あいつはきっとまた俺を狙ってくる。俺がアギトだから。なんで俺アギトなのかな。アギトをやめることってできないのかな。きっとまたあいつは俺を狙ってくる。ここにいちゃみんなに迷惑がかかるかもしれないから。でも驚きました。芦原さんが変身できるなんて初めて会いました。俺と同じような人と。なんかちょっと嬉しいっていうか。一つ聞いてもいいですか？氷川さんはなぜアンノウンと戦っているんですか？強いんですね。Okay, so
芦原さん、俺たちこれからどうやって生きていけばいいんでしょう。俺今までずっとアンノウンと戦ってきたけど、なんか自信なくしちゃって。大体アンノウンって一体やつら何なんですか？どういうことですかそれ。俺らみたいな人間がもっと増えていくってことですか？ Alright, I'm gonna restart to get back to 79. 変身。60, so this should be Nigeta Kudasai. 逃げてください。 Oh, Nigeta Kudasai, cool. 何俺をねえ、俺逃げてバナちゃん。自分の場所をそれでどうバナちゃん。逃げてバナ。俺はあいつはきっとまたあいつは俺を見ても驚きました。芦原さんが変身できるなんて初めて会いました。俺と同じような人となんかちょっと嬉しいっていうか。78. 一つ聞いてもいいですか？氷川さんはなぜアンノウンと戦っているんですか79. 強いんですね、氷川さんって。80. 芦原さん、俺たちこれからどうやって生きていけばいいんでしょう。俺今までずっとアンノウンと戦ってきたけど、なんか自信なくしちゃって。81. 大体アンノウンって一体やつら何なんですか？どういうことですかそれ。俺らみたいな人間がもっと増えていくってことですか？自分のため？何よ、人を能天気みたいに言わないでよ。でも俺が立ち直れたのもマナちゃんのおかげかな。マナちゃんのお弁当食べてパワーもらったし、俺なんか嬉しくてさ、あの人とは本当に分かり合えるっていう感じがして。やっぱりアギトつながりってやつ、そりゃさいいと思わない？だんだん野菜が育つのって。なんていうか世の中いろいろあるけど野菜は育つっていうか。なるほど、俺は思うんだよね。ここの野菜が育っているうちは世の中捨てたもんじゃないって。だからさ、俺にもしものことがあってもこいつらの面倒だけは見てほしいんだ。別に大した意味はないけど、もしもの話だって。アギト何ですかそれ。俺夕食の買い物に行かなくちゃいけないし。だから違いますって。それはもっと危ない引っかかりませんよ。そんな質問に答えたらアギトってことになるじゃないですか。え、そうなりますか。ややこしいな。わかりました、もういいです。正直に言います。ちょっと耳を貸してください。実は俺アギトなんです。はい、アギトです。はい、慣れてますから。お前はなんだ。で、今日は一体何の用です？あれ、もしかしてバレました？そんな、いや照れるな。どうももういいですよ氷川さん。なんか背中がこしょばゆくて。氷川さんはアギトを美化しすぎですって。普通のやつですよ、普通の。大丈夫ですか？氷川さん、なんかちょっと硬くないですか？よしましょうよ、お見合いじゃないんですから。いや、お互い様ですよ。俺だって氷川さんに助けてもらったことあったし。氷川さん慌てないで。俺に貸してくださいよ、やりますから。いいから貸してくださいよ、もう。氷川さん、俺に考えがあります。一緒に戦いましょう。俺アギトの会とか作るのが夢なんです。俺と芦原さんとキロさん、あ、氷川さんも入れてあげてもいいですよ。補欠ですけど。ああ、そうそう、俺実はアギトの会作ろうと思ってるんですけど、キロさんも入りませんか？みんなで力を合わせてアンノウンと戦って週に一度俺の手料理を食べるんです。聞きましたよ、キロさん雪山で遭難したって。ものすごく寒いんでしょうね、そういうの。俺菜園で野菜を育ててるんですけど、トマトもキュウリも太陽をいっぱいに浴びないとダメなんです。人間も同じじゃないんですか。暖かい場所に戻りましょうよ。キロさん、いまだに冬山にいるんじゃないですか。キロさん、それは俺にはキロさんの気持ちなんて分かりません。でも過去にこだわって生きてもしょうがないじゃないですか。乗らなくちゃ、あの船に。そうだ、俺は暁号の中であいつに待て
人の未来を奪うことはできない。津上正一って姉さんの恋人だった人の名前でさ、俺の名前は沢木哲也。よろしくね。いやだから正一じゃなくて、あなたは知ってたんですか？姉さんがアギトだったってことを。俺昔のことなんか思い出さなければよかった。まさかこんなことになるなんて。ずっと記憶喪失のままでいればよかった。嘘だ、姉さんはアギトだった。そしてアギトの力がマナちゃんのお父さんを。もし姉さんが犯人ならアギトの力なんて俺はいらない。俺今までずっとアギトとして戦ってきました。けど分からなくなったんです。アギトって何なのかなって。もしかしたらアギトがマナちゃんのお父さんを、いえ俺の姉さんもアギトのせいで命を落としたかもしれないんです。ヒロさん、前に芦原さんや俺を襲ったことがありましたよね。あれってやっぱりアギトの力のせいだったんじゃないんですか？アギトの力に操られて、それで先生が気に病むことなんて全然ありませんよ。悪いのは俺マナちゃんに会ってきます。何を言ったらいいのかわからないけど、とにかく会わなくちゃ。マナちゃん、あれは人間が持っちゃいけない力なんです。俺今までアギトの力で人を守ることができるって思ってました。でも違ったんです。アギトは人を不幸にします。そんな力を持ってたって仕方ないじゃないですか。氷川さんには分かりませんよ。アギトじゃない氷川さんには。もういいじゃありませんか。俺たちはアギトじゃなくなったんです。ただの人間としてみんな勝手に生きていけばいいんです。もう関係ないですよ俺たち。マナちゃん、俺もうアギトじゃないから。アギトの力を捨てたからさ。人間は人間のままでいればいいもんね。だからごめん、姉さんのことをこれで許してもらおうなんて思ってないけど。ごめん。芦原さん、マナちゃんを早くお願いします。俺なら大丈夫ですから。早く何ですか氷川さん、なんかしんみりしてません？帰るってどういうことです？ C3X はどうするんですか？落ち着いてください。何でもないですから。カナさんはカナさんのままです。絶対。何を言ってるんです。同じアギトの会のメンバーじゃないですか。この際正会員にしてあげます。姉さんダメだ。姉さんは間違っていたんだ。アギトだからって自分を追い込んで自殺するなんて。姉さん、俺はアギトになっても楽しいことがいっぱいあった。アギトになったって人は人のままで生きていけるんだ。 That was 132, this is 133. そんなことが。カナさん、生きてください。俺も生きます。俺のために、アギトのために、人間のために。その声、氷川さん、人の運命がお前の手の中にあるなら俺が奪い返す。いらっしゃいませ。さあ、こちらどうぞ。何になさいますか？かしこまりました。おお、国枝先生だってあんまり天気が良かったから。ある朝目が覚めたらすごい空が綺麗でさ、それでなんだか嬉しくなっちゃって。国枝先生見られちゃいましたね。俺がアギトになったとこ。でもまさか俺が先生に襲いかかるなんて。俺自分でも自分の力がコントロールできなくて、俺が俺でなくなっちゃうなんて。俺がすっかりアギトを自分のものにしてたと思ってた。でもそうじゃなかった。すいません。俺一人にしてもらえませんか？何するんですか先生、いきなり暴力なんて。ずるいですよ先生。学者のくせに喧嘩強いなんて。先生、俺忘れてました。先生の病院で窓から青空を見た時のこと。
生きてるっていいなって思ったこと。これもう一度一からやってみます。なんか嘘くさいですけど。はい、生きるってことは美味しいってことじゃないですか。はい、キャベツを食べても大根を食べても美味しいんです。もしかしたら何も食べなくても美味しいんです。塩背負ったりしたらまずくなります。大丈夫、俺マナちゃんを助けなきゃ。マナちゃんは今マナちゃんのいるべき場所にいないからさ。それにマナちゃんを助けるために戦うならそこが俺のいるべき場所なんだ。つかさ、ここからが君の本当の旅だ。ただいまマナちゃん。マナちゃんが連絡くれたから帰ってきたんだって。 G3 ユニットが大変なんだって。今は小室さんが隊長なんだっけ。助けないと。王様になりたい。この感じはアギトの力を。君は王様になるためにあの時計が必要だったんだね。ごめん、ライダーの力っていうのを取られちゃった。記憶か、心配。じゃあこれからも一緒にいてあげればいいよ。過去より君たちがいる未来の方が彼女にとって大切なんじゃないかな。それ本当は違うんだよね。本当の名前は沢木哲也。俺も記憶をなくしたことがあったんだ。そして気づいたらすごい力を手に入れてた。一生懸命暮らしたかな。野菜作ったり料理したり。だって記憶とか力とかあってもなくても俺は俺だから。君だってそうやって生きてきたんじゃないの。その笑顔みんなにも見せてあげてよ。君の美味しそうな顔が見たくて料理を作ってくれる人がいるじゃない。あの仲間たちだって君が君でいるから仲間になったんだよ。君の力でもないよね。本当に面白いね君の仲間。俺も負けられないな。王様になってよ。王様って人俺会ったことないからさ。俺も新しい料理作って待ってるよ。マナちゃん、それよかさ翔一くんっていうのやめてくれないかな。ほら一応年上なんだし。それもやめてくれないかな。毎日そんな風に聞かれると結構プレッシャー感じちゃってさ。過去のことじゃなくてこれからのことだよ。どうやって生きていけばいいのか分かんなくてさ。なんだよそれ、俺らしくないってどういうこと。俺だって俺のことが分からないのにマナちゃんに何が分かるって言うんだよ。
Now, you can also initiate the background music playing by holding down the background button, and when it's at the desired song relating to what is in the booklet, you will henship with it as so. "17 different songs that you can choose from. Henshin! And then you can interrupt it when you press the background song. In DX mode, third, press the sound button, an unknown sensing sound will play. Press the sound button and BGM button at the same time. First time, an unknown sensing sound initial version will play. Second time, an Agito power regeneration sound will play. Hold down the sound button when in the pre-transformation state during normal mode. A maximum of 8 selection sounds will play, corresponding to the length of time you hold down the sound button. The transformation sound will change based on the number of selection sounds. So you have your initial first sound. Then on the first time, the sound of the arm moving sound will change to the former version. The second time will have the ground form second version. The arm moving sound is former and the transformation standby sound will not play, and the transformation sound in 4A will change to the ground form episode 2 version. On the third time, the sound will change to the arm-moving former sound version, and the transformation standby sound will not play, and the transformation sound in 4A will change to the ground form episode 3 version. On the fourth time, the sound will again change to arm-moving former version, the transformation sound will not play, and the transformation sound in 4A will change to the ground form episode 7 version. On the fifth time, the central LED will glow blue when the transformation standby sound, and the transformation sound in 4A will change to the storm form direct transformation sound. For the sixth time, the central LED will glow red when the transformation standby sound, and the transformation sound in 4A will change to the flame form direct transformation sound.
For the 7th time, the transformation sound in 4A will change to the Trinity Form direct transformation sound. The 8th time, the sound in 3 on page 5 will change to the arm-moving sound former version, the transformation standby sound will not play, and the transformation sound in 4A will change to the first transformation of the Akatsuki sound. So while in ground form you have 3 different finishers, and in normal mode you just press down the sound button, and the first one should be Rider Kick. Then the second time, the Machine Tornador slider mode transformation sound will play. And in the third time, a Rider Break finisher sound will play. You can do form changes, and the right-left hip can be pressed to change into different forms. The selection sound will play a maximum of 1 time when the sound button is held in normal mode, and a different version of the transformation sound can be selected. So regular left hip will take us to Storm Form, weapon appearing sound transformation. Now, I'm wondering, ground? It's the right for flame form transformation sound, weapon appearing sound transformation, and Trinity Form. If I simultaneously press the left and right hit button, you'll get Trinity Form, episode 27. Now, if I press the sound button and hold it down for a maximum of 1 time, then I should get a different left hip and right hip sound.
Second time, right hit button in Storm form will have Trinity form transformation sound Storm version. Now this is the flame form transformation sound, transformation to weapon appearing sound for the right hit on the once pressed sound button. Simultaneously press the left and right hit buttons with it once, and this should go to Trinity form transformation sounds Agito. Oh wait, what am I doing? I need to now go into, was it dialogue mode? If I hold down the dialogue button, then the second time should be the machine tornado or slider mode. And the third is a rider break finisher sound. Playing with the dialogue, press the sound button during dialogue mode, and 8 types of shouts and 99, 100, 101, 134, 135, 167, and 168 on the dialogue list will play in order. Special features. Press the sound button and the BGM button at the same time. The first time an Agito appearing sound will play and the high brightness LED will light up. The second time, an Agito power disappearing sound will play and the alternate will revert into the pre-transformation state, which is also the untransformation. You can hold down the sound and the BGM button at the same time, and that will also do the untransforming sound. Will play and the altering will revert. Ah! So there's 2 pre-transformation states. Then if you detransform with it and just hold, it can just automatically skip the 2 presses and you can detransform. All 3 only have 1 transformation sound in the dialogue mode. Storm form transformation sound will have transformation and weapon appearing sound. Flame form transformation sound with transformation to weapon appearing sound.
Trinity form transformation sound from Agito. And then lastly, in the DX mode, when in normal mode and DX mode, you just press the sound button. Those ones don't change anything much, but the transformations are going to be just storm form transformation sound, flame form transformation sound, and then the same Trinity form transformation sound from Agito. And that's it for ground form. Alright, so playing in the storm form and the flame form mode. What's cool about this one is, though, it says here the infrared sensor will not react in this state, but you are able to switch between the three forms relatively easy, and that's because one of the gimmicks here is that if you simultaneously press the sound button and the BGM button, a ground form reverting sound will play and the alternate will change to the ground form transformation state. And so this is where you're able to jump between all of them, and the color in the front of the belt's going to let you know which mode that you're in, of course. So first we've got a henshin. And we start off in ground mode. Now, to go to storm, we're going to of course hit our left button, but we can change, and I think I already did, the differences between the first and the second for the flame modes. So we're going to just go to storm regular. If you press the sound button and the BGM button together, you will be able to go back to the ground form, seen by the yellow color on the light here. Now if I want to switch and try to do a different transformation sound, so a left and hit right button. Okay, so let's go to storm form, but this time while in storm form, when in normal mode and DX mode, press the sound button. When in dialogue mode, you have to you have to hold down the sound button, and you will get the halberd spin in the storm mode. Now you can still press the selection sound buttons in this form. When you press the left hit button in storm mode, you get the storm halberd appearing sound. And if you simultaneously press the right and left hit button, you'll just go to ground form transformation sound. There's no Trinity form from here. Now, if I do not press any of the sound buttons, the flame form transformation sound with weapon appearing sound to transformation will happen. None first and second time for the right. That was the regular. Now we'll try one. Flame form transformation sound with transformation to weapon appearing sound. And then we'll do it last time for Trinity form transformation sound. And then right hit button to Trinity form transformation sound storm version.
simultaneously press the sound button and BGM to go into ground reverting mode, so we can go back to ground. Okay, normal mode, simultaneously press the left hip and right hip button for ground form transformation sound, and then we will untransform. So in flame form, we will have the Saber Slash as its finisher. And if we have the right hip button pressed, it will go ahead and give us our Flame Saber appearing sound. When we press the left button, it'll go to storm form with weapon appearing in transformation. If we press the sound button one time, we will get storm form transformation sound to transformation with weapon appearing sound. Second time we'll have Trinity form transformation sound, flame version. And then simultaneously press the left and right hit button and we will go into ground form transformation sound. And that's it for the flame form. Then we have the dialogue. So when in dialogue mode, you will get 4 grunts in this mode. The Saber Slash, I have to press and hold, don't I? Now, if I go into the same Flame Saber appearing sound, if I go with the Storm Form transformation sound, you'll get transformation with weapon appearing sound. And it's the same ground form transformation on all 3 modes. And the only difference now it's going to be is in the DX, where we don't get any of the transformation or weapon appearing sounds. So for both, we are at I guess in that sense, so from regular form we go into Trinity. Press and hold for Storm Attack. And press and hold it a second time for a ride or shoot. Then there are 8 sound effects.
Then you can revert to ground form by pressing the sound and BGM button together, but not holding. Then if you untransform, you would just hold it. Which is full on one. If you press the left hip or the right hip, the weapon appearing sound will play. Pressing them together will do a double. And that's really all you have with the Trinity form. Next is going to be the dragging nail, which is attachable very easily, and you just really just lock this in and it keeps the button pressed down. And so once you're there in the attached form, you can go into burning form or shining form. Burning form is in the instruction manual as in 2A or 3A. Shining form has 2B, 3B, and dimensions in this that we have to press the sound button, place your hand on infrared sensor 2, and it will initiate the transformation that way. But we would so that's burning form. Now, shining form, it mentions that we need to go ahead and retract both your arms and move them in front of infrared sensor 2 and make sure that your hands are only over the infrared sensor for less than 1 second. And then you will press the right hip and left hip at the same time. So this one has to be super quick. So that might be the difference between those two. Now there is an alternative burning form that you can tension into. The first one is just your burning form initial transformation sound, but you'll get, for the first time when you press and hold the sound button, you'll get burning form transformation sound. And so that'll start leading us over into the ground storm flame trinity form to burning form, transforming into burning from the ground storm flame trinity form transformation. Attach the dragon nail when in the ground form flame transformation state, and then press the right hit button and left hit button at the same time. A burning form transformation sound will play and the central LED will glow purple. This will complete the burning form transformation. You cannot transform directly into shining form when you are in each of these 4 forms. I see, so then you have to go into shining form from there, and so we would detach the dragon nail, and for the sake of purpose we're just going to leave it like that because there's only a button on the bottom that recognizes it. We're detransformed. So now we're in regular form. Attach dragon nail. Bam. Now,
playing in the burning form from transformation state. In the normal and DX mode, you just press the sound button, but we're in dialogue, so we need to hold down the sound button. The first one will be a burning rider punch finisher sound. Second time, a burning bomber finisher sound will play. And dialogue. Press the sound button and 4 types of shouting sounds will play in order. Then, if you want to make your weapon appearing, the Shining Caliber, move your hand in front of infrared sensor 1. Move both of your hands in front of infrared sensor 1 and infrared sensor 2 during the infrared sensor standby state. Press the right hip and left hip button at the same time. A shining form transformation sound will play and the central LED will go purple. So that should be now in shining form. And if I press and hold it the first time, you'll get shining crush finisher sound. Shining Rider Kick Finisher sound is what that was. An enhanced Shining Rider Kick Finisher sound will play a third time. Place your hand in front of infrared sensor 2 when in the infrared standby state, or you can press the left hip and right hip button at the same time. That's the sound of the other one. I don't know what I just did before. And then how to remove the Dragon's Nail. Remove the joint of the Dragon's Nail from the burning form transformation. A ground form reverting sound will play and the altering will change to the ground form transformation state. When in other transformation states, you will revert back to the former form of the pre-transformation state and the LED will go to the corresponding color, in this case ground. And there you go.